Bonzour Kinsley, Patrick Assavaden, bonzour. Bonzour. Alor, ou pe demann l'ICAC ouver enn lanket lor deal Illovo. Eski, Patrick Assavaden, ou pe baz ou inikman lor seki Jean-Mé Desvaux finn dir il y a 2 jours lor sa deal la? Me seki Jean-Mé Desvaux finn dir a lapres lor sa deal Illovo ki le Parti Travayis toultan ti denonse la, me li tre grav. Grav pou Jean-Mé Desvaux limem, grav pou lalians MSM, MMM, extreman grav pou Anerood Jugnauth. E se pou set rezon ki nou, nou pe demande a seki Anerood Jugnauth vinn explike e a seki l'ICAC ouver enn lanket lor la. Nou kone ant ou ek lansien konseye de Paul Bérenger, finn ena enn esanz ase virilan par presse interposée resaman lor dosie CEB. Eski ou pe pran tou seki li pe dir pou arzan kontan e pou bann verite? Ekoute, Jean-Mé Desvaux n'est pas n'importe qui. Jean-Mé Desvaux, mo pa dakor ar li lor plizier issue, lor CEB, lor bann zafer energetik. Mo pa dakor ar so manier li ti azir, le grand super conseiller des années 2000 à 2005. Jean-Mé Desvaux a été le conseiller de Paul Bérenger, l'homme pont de tou sa ki finn pase ant 2000 et 2005. Et Jean-Mé Desvaux a été, li mem li dir li dan sa interview la, il a été l'homme de Illovo Deal. Li dir li o sant de Illovo Deal. Li mie plase ki ninport kisannla pou vinn donn bann ransegnman desi. E azordi, si Jean-Mé Desvaux, among all people dan Moris, pe limem pe vinn dir ki sa deal la finn donn enn bitin o sekter prive apre enn reynion dan biro Anerood Jugnauth. Me lafer pran ankor tou so proporsion ki bizin, e li vinn ankor pli grav kan sa venan de Jean-Mé Desvaux. Me lalwa tel ke li fet, Patrick Assavaden, la Komision, donk, antikoripsion, li pa kapav anket lor enn case ki dat avan so kreasion. Eski ou okouran sa? Wi, non, mo okouran tousala, me selman kan larzan piblik involve, kan 6 miliar roupi inplike, larzan lepep, larzan bann taxpayers, kan le remake avek so lide an premie pe pas zot pou bann dimoun prop, bann dimoun net, bann dimoun integ, alor ki zot prop konseye pe vinn dir bann zafer koumsa, li extreman grav. E lalwa ou pa lalwa, nou, nou demande ki at least, non selman l'ICAC ankete, me at least ki Anerood Jugnauth vinn explik a lapopilasion ki finn pase dan so biro, li vinn explik a lapopilasion, pre 5 an, 6 an, le Parti Travayis pe denons sa. Nou pa ti ena bann eleman ki Jean-Mé Desvaux ena. Nou ti kone ena kiksoz sou ros, nou ti kone ena eskrokri. Me la, Jean-Mé Desvaux, inn vinn eklersi lapopilasion, inn ekler tou dimoun, se enn vol, pena lot, hein. Mwa, mo apel sa se vol du siècle. Me dan sa interview ki ou pe dir la, li dir osi ki sete enn mari deal. Enn mari deal pou le sekter prive. Li dir ki deal la ti kapav ankor meyer, me li res enn mari deal pou le pei. Me, ou kone, se pa posib ki an lespas 5 minit, 10 minit, dan enn reynion ki finn ena, dan le biro de Anerood Jugnauth, ki Jean-Mé Desvaux ki pe dir, hein, dan lespas 5 minit, 10 minit, dan enn reynion, 3 miliar roupi sanz de min. Savedir, Leta perdi 3 miliar roupi, sekter prive ankes 3 miliar roupi. Apre 7 an, 8 an, 10 an, tout le monde à l'île Maurice attendra de savoir qu'est-ce qui s'est réellement passé ce jour-là. E Jean-Mé Desvaux, dapre mwa, li konn sifizaman pou ki Anerood Jugnauth per pou amenn li an kour. Alor, an atandan ki sa Anerood Jugnauth explik li lor sa deal la, enn lot laktialite, donk, ki pe monopoliz latansion, sete de marsan anbilan, manifestasion, kot nou finn retrouv plizier manm di gouvernman a zot kote. Kouma nou interpret sa? Est-ce enn rekiperasion politik? Non, non, ditou. Se la manifestasion de marsan anbilan pou le Parti Travayis, li vinn met an limier la fayit de ladministrasion MMM. Ou kone, dan dernie eleksion minisipal, pa ti gagn mansonz, pa ti gagn blefe, le MMM, le MSM ti vinn blefe an se ki konsern ladministrasion de la minisipalite de Port-Louis. Azordi, otan de mwa inn pase pou regle problem marsan anbilan, swadizan zot ti ena solision, e kan azordi ou trouv solision la ki ete, savedir fer marsan anbilan manze 3 zour, 4 zour dan enn semenn, li pa bizin travay, savedir so zanfan pa bizin al lekol, pa bizin manze, li pa bizin viv. Me lopozision osi kapav dir ki le Parti Travayis ti o pouvwar depi 7 an e pa finn trouv okenn solision, zot la depi 1 an selman. Ou kone, ti inn fer enn kanpagn elektoral, zot promet marsan anbilan mon e mervey. Zot promet marsan anbilan ki zot ena garson Uteam, kouma li apele? Reza Uteam. Reza Uteam, enn pake ankor dan MMM, inn vinn dir zot ena lasolision dan lapos. La, kouma zot pran laminisipalite pou trouv ladiferans de zestion, pou trouv ladiferans de zestion du MMM a laminisipalite? Ki diferans zordi? Non selman minisipalite pe lager ar marsan anbilan, pe lager ar komersan, pe lager ar sofer taxi, pe lager ar piblik, pe lager ar tou dimoun ki ena. Mem ar trwaziem az, zot pe lager. Donk, pou nou e pou lapopilasion an zeneral, ou kone, la priz de la minisipalite de Port-Louis par ladministrasion MMM dan dernie eleksion minisipal, ce sera le cheval de Troie du MMM à Port-Louis aux prochaines élections générales. Eski se pa intansionelman ki le gouvernman pe fer le difisil pou dekes bann fon ou trouv bann solision pou ki bann marsan anbilan tenir lameri responsab pou tou seki pe arive? Me sa ki mo konpran bien, dan dosie la, le gouvernman inn prepar de plas pou kapav akeyir bann marsan anbilan. Me si laminisipalite pou fer enn tiraz o sor, li pa pe kapav fer. Tiraz o sor, osi sinp ki met 10 non dan enn bwat, apre tir li, li pa pe kapav. Me kouma apel sa? Se lafayit. Aslam Hossenally, depi lontan nou dir. Nou dir fer li ale. Me MMM, li fer li lev so pake, ale, li kler sa. MMM pe pous Aslam Hossenally. Se kler, se obvious. Patrick Assirvaden, mersi, bonn zourne. Mersi.